Dongkamukam along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aputhak chingki chethan pon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Chiti niphai 23 arni Waisong Pathu aklam along Dongkamukam havar amei pen patirpi ponsi non kevangji JKYF ingdeng 31 katalon ponji aphan chingki chethan ajai mek padopon. Bangso amei along mong be ahin pen mesen pen ketalon pon thekji aphan bidi sore pen chenglok kenangsot aputhak ason an than pachini pon. Laso along aterang tin pen kevang atum sitame mesen pen kachepate dunji aphan alangli ahin pen kachiningri padopon. Mei along Rongkhang LAMPS Chairman Mong Bey, Dongkamukam Ward Commissioner Jitu Terang lapen ongdung aterang along arpu kedo abangphu abangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen bangso amei pachun pon. Satgaon pen Digonto Terang nangkelo birta, Malong News. News channel aphan nelitum Dongkamukam jutang asong ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo. Pini bangsemet itum non nangkeleji ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan pini nelitum tirikam amei sengponlo, dak Dongkamukam havar amei ahin pen. Lasi pini mesen pen nelitum pini non nangkeleji ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon mesen chunji aphan sitame nelitum pini tirikam amei sengponlo. Lapen nelitum pini bangso tirikam nelitum nangkeleji non Phre chiklo 21, 22, 23, nithom angbong nelitum bangso nelitum talon ponji aphan chesik ponlo. Lasi pini mesen pen sitame nelitum pini bangso tirikam amei sengpon longlo. Lapen nanglitum labangso Zonal Festival along kehaidun kachepatedun pen kehaidun atum aphan akangtui angdeng lapuson keponji lapuson angning do ma? Ahoklo. Nelitum ta labang ke chesik chedanglo mate chingki chethanlo, chingki chethanlo. Je non nelitum labangso dak nelitum longdet kalisi alanglitum non dak nongnam kevang atum aphan mate dak pen kehai atum aphan isi akangtui angdeng an keponji aphan sitame nelitum aphrang pen sitame cherap chetudun bomlo. Mane kelunse po mane pusita alun kelun damji nani pusita puson thakthak ta itum cherap chetu bomlo. Lapen pini kapathu anatthu sitame nelitum dak nangkacherapdun asomar aphan pulote nelitum dak havar amei pen sitame Dongkamukam havar sitame pu cherap pon bomlo. Lapen la Golden Jubilee along lapuson aphan abangke ladak pen ingvai ponji lapuson ma mate ladak Dongka zone pen lapuson do ma? Ahoklo, nelitum non nangkeleji la ingdeng 31 along chepate osomar pangrumpet pen nelitum dak nongnam kelong mate winner atum aphan sitame nelitum ningkan 50 la Sertalin along abangke nelitum dak pensi ingvai ponpo.